Azul fell-awen, mreḥba yes-wen a leḥbab i d-iṭṭalayen ɣer nnuba-agi-nneɣ. Aman n tudert d nnuba anda ara d-nsel i wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acuɣer i yumnen yes? Amek i yumnen yes? D cchada i d-ttaken. Mebla ma nɛeṭṭel, ad nɛeddi ar cchada tamenzut. Di tmurt-agi n Rrus, deg uxxam-nni anda llan warrac-agi ur nesɛi ara imawlan-nsen, ad naf belli d ixxamen d iqdimen, ur nelha ara, ur necbiḥ ara, ulac ṣṣbiɣa deg-sen, iqwa wammus, tiwwura ur xdiment ara. Brian akked Anita ɣur-sen sin yeqcicen. Lemmer ufin tili ad d-rnun dderya, lameɛna ur zmiren ara. Dɣa qesden ad d-awin dderya si gar igujilen. D ayen ibeddlen aṭas tudert-nsen. Liqal nebɣa ad nawi kan yiwen n weqrur, lameɛna lbiru-nni nnan-aɣ-d llan tlata n ɛamayen, ilaq ad ten-tawim akk. Dɣa newhem amek i nezmer i tlata n warrac. Bɣan tlata warrac-nni, meɛna tezwar-iten yiwet twacult tarusit. Mbeɛd nnan-asen-d ma yella ara qeblen sebɛa warrac i d-teǧǧa yiwet tmeṭṭut i yenɣa lkansir, baba-tsen d asekran i yeǧǧa-ten. Brian akked Anita ur bɣin ara ad bḍun warrac-nni, dɣa bdan ad sen-ttnadin tawacult ara ten-yawin merra ɣef yiwet tikkelt. Dɣa neḍleb akk i yimeddukal nesɛa, ma d agella bɣan ad awin sebɛa n warrac-agi, axaṭer lukan ad qqimen weḥd-sen msakit, lḥukuma ad ten-tceggeɛ ur neẓri anda. Mbeɛd mi ẓẓulen acḥal, qesden ad ten-id-awin nutni i sebɛa yid-sen. Walaɣ acḥal i d aɣ-iweɛren nekni ad neǧǧ dderya-nneɣ, dɣa ma qqimen-d weḥd-sen warrac-agi msakit. Mi bdan lekwaɣeḍ ad ten-id-awin, rran-d s lexbar s wayen i ten-yettraǧun. Deg wakken ar ɣur-i i yella umeṣruf, dɣa nniɣ-as tura amek ara qableɣ taswiɛt-agi, sebɛa warrac, yeɛni ad ḥwiǧen ameṣruf, ama d leqraya-nsen, ama d llebsa-nsen. Lameɛna dinna walaɣ belli Sidi Ṛebbi yexdem deg wul-nneɣ. Mi lliɣ ttẓallaɣ, Ṛebbi yesfur-iyi-d s lehna. Ttwaqnaɣ belli ad ilhu yid-i akken ilaq lḥal. D netta ay ixedmen kullec. Qrib aseggas nutni leḥḥun ɣef lekwaɣeḍ n warrac-nni. Mbeɛd Brian akked Anita ruḥen ɣer tmurt n Rrus i tikkelt tamezwarut i wakken ad ten-id-walin. Mi d-usan kan imecṭaḥ deg-sen qqaren-aɣ baba d yemma, ttasen-d ar ɣur-neɣ. Tewwet-iten lwehma mi walan taswiɛt anda ttɛicin warrac-nni. Ṭṭwiqan umsen, tiwwura ur lhint ara, anda ara teḥwaǧeḍ iman-ik, bit rraḥa ur zeddigit ara, yeɛni d liḥala iweɛren. Snat ledwar umbeɛd, uɣalen ɣer tmurt-nsen nutni d sebɛa warraw-nsen. Usan-d yeḥbiben-nsen ɣer umkan ideg ttrusunt temsifgin, ad steṛḥben yis-sen s tutlayt tamarikanit akked trusit. Asmi d-nusa ar Marikan, newwi-d s lexbar s liḥala ideg llan warrac-nni uqbel di tmurt-nsen. Llan ur sɛin ara asirem di tudert-nsen. Ɣelqent tewwura fell-asen. Qqimen ttmuqulen si ṭṭaq s lferḥ, ferḥen imi d-usan ar Marikan. Iban kan d tikli s liman, ur tesɛiḍ ara lumuṛ yid-k, lameɛna di liman di Ṛebbi i d ssaɛya. Ad tedduḍ ɣer zdat, u ad teǧǧeḍ Ṛebbi ad ixdem ccɣel-is. Akka i xedmen. Bnan axxam ideg rnan sebɛa texxamin n tguni i wakken ad steṛḥben s warrac-nni i d-wwin. Tura, ilaq-asen ad myussanen. Bɣan ad lɛben akkenni, lameɛna ur zmiren ara ad mmeslayen. Armi d-tezzi ddurt i bdan ad ttemsefhamen, ttmeslayen s ifassen. Ass-agi ɣur-sen ismawen s trusit akked ismawen i d-kksen si tektabt iqedsen. My left is Ruben. Robinson, Jacob Robbins. Anastasia Hope Robbins. Cody Thomas Robbins. Maxime Joshua Robbins. Caleb Taylor Robbins. Levi Churchill Robbins. Elena Robbins. Tatiana Rachel Robbins. Imeẓyanen qeblen din din Brian akked Anita. Ma d Nuwaḥ, iwɛer-as ad ifhem belli yesɛa tudert tajdiṭ akked imawlan ijdiden. Ur zmireɣ ara ad sen-semmiɣ baba d yemma, xaṭer mačči d imawlan-iw n ṣṣeḥ. Di tazwara, mi d-usan, nenna-yasen belli aql-aɣ ur netteṭṭef ara imukan imawlan-nwen n tidet. Mbeɛd kra n ledwar, laman yettimɣur deg wul n Nuwaḥ. Yessawal i Brian akked Anita, yemma, baba. Icba-yi-d lḥal d lweqt lɛali i d-nɛac. Axxam-nsen dayem yeččur s ṣṣut n warrac. Ul-iw yeččur d lferḥ mi ara ten-waliɣ leɛben akken, myeḥmalen, dduklen. S tidet, mi ara waliɣ akka llan, ssnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ttidiren yid-s, ad imɣuren akken ilaq, ttubarkeɣ s wayagi. Meɛna arrac-agi msakit ggumman ad amnen belli tudert-agi tajdiṭ ad tkemmel. Seg wasmi d-usiɣ am iḍ am wass ẓleɣ. Ttxemmimeɣ kul ass, icba-yi-d Rebbi d targit i ttarguɣ. Ggummaɣ ad amneɣ. Mi ara qeɛdeɣ imṭerḥen-nsen, tixxamin-nsen, ttwaliɣ lqut, ad tteffren lmakla, ama d tteffaḥ, ama d lbanan, ama lgaṭu. Mmektaɣ-d amek llan ttɛicin mi llan di l'orphelinat. Yerna nekkni nṣebber-iten, yerna neqqar-asen kul ass, axxam-agi d axxam-nwen, aql-aken-id deg uxxam-nwen, ur ttagadet ara, ur tesɛim d acu ara teffrem. Tura yessefk lḥal ɣef Anita ad teḥfeḍ ad tesseww lqut s waṭas, abeɛda di ṣṣbeḥ, mi ara sen-theggi i mkul yiwen, mačči d yiwen uqemmuc. Tura acḥal lɣaci mi ara ɣ-d-walin akka si berra, ad as-inin yeshel fell-as ad d-yawi annect-agi n warrac, imi d ṭṭbib i yella. Lameɛna, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, d Sidi Ṛebbi kan i izemren ad ixdem aya. Tawacult Robbins ɣur-sen ur ilaq ara ad ttwaḥeqren ilmeẓyen mi ara yebɣu umdan ad d-ijmeɛ agujil. Acḥal n warrac msakit i yellan di tmura-agi, d arrac izemren ad sɛun imal yelhan, lukan kan ufan leḥnana n tyemmat neɣ ubabat. Lferḥ n Nuwil yettawi-d aṭas uḥdiqer i warrac, reqmen tazdayt, ttheggin leḥlawat ḥemmlen, ma d Brian akked Anita ḥekkun-asen lmeɛna n tidet n tmeɣra n Nuwil. Akken nuɣ tanumi, nḥekku-d ɣef teqsiṭ n tlalit n Lmasiḥ. Icba-yi-d Rebbi yesɛa azal deg wulawen wannect-agi. Sebɛa igujilen-nni ur nesɛi asirem di tudert-nsen, sɛan tura tawacult i ten-iḥemmlen akked liman di Lmasiḥ. D lebɣi n Sidi Rebbi ad nimɣur di twacult-agi. Ass-agi, ma teslam i Sidi Rebbi deg wulawen-nwen, iḍleb-awen-d lḥaǧa, slet i ṣṣut-is. Izmer ad yili mačči kan deg wayen yeɛnan ttrebga n warrac, zemreɣ ad d-iniɣ deg wayen merra nettɛici di tudert, ilaq ad nsel i Sidi Rebbi. Bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt i Sidi Rebbi i d-ifkan tawacult tajdiṭ. Azul fell-awen. Sidi Rebbi yesɛa aɣbel d ameqqran i d-yenna dagi deg wawal-is, ɣef iẓawaliyen, ɣef imeɣban, ɣef tuǧǧal, ɣef igujilen. Win i ten-iḥerzen, win i sen-ixedmen lxir, yettaf lajer d ameqqran ɣer Sidi Rebbi. Sidi Rebbi yella d baba-tneɣ, yekkes-aɣ-d deg ṭṭlam, yerra-yaɣ-d ar tafat. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ nuɣal-d d tarwa n Rebbi. Ɣef wayagi-nni i d aɣ-d-ifka Sidi Rebbi tazmert i wakken ad nili d arraw-is. Akka cwiṭuḥ ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i imeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Anwa ara ɣ-ikksen, anwa ara ɣ-isbeɛden ɣef lemḥibba n Ṛebbi i d-isban deg Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ? D ayagi-nni ara d-nẓer daɣen deg cchada-agi i d-iteddun akka. Yiwen wass, wten-iyi, ḥuzan-iyi akken ilaq. Aẓru-nni i yi-wten iḥuza-yi mliḥ. Lameɛna ur walaɣ ara wi yi-d-iṛeǧmen. Muqleɣ ɣer deffir-i, muqleɣ s igenni, nniɣ-as: "A baba, a baba Ṛebbi, ɛfu-yasen, xaṭer akka lliɣ ula d nekkini. Lliɣ am nitni zik-nni." Peter Lilian yekker-d di twacult tamasiḥit, di tmurt n Burma, anda i ttɛebaden Buda. Dinna, qehhar yedda-d fell-as. Acḥal d abrid i yettwaqehhar deg uɣerbaz ɣef ddemma n ddin n twacult-is. Mi yesɛa 10 iseggasen di leɛmer-is, temmut yemma-s. Dɣa yeqqar: "Acuɣer, a Sidi Ṛebbi, Mi yettimɣur, izzi s weɛrur i twacult-is, i Ṛebbi, yerwel ɣef tqerriḥt-is. Yewweḍ ɣer tmurt n Lhend, anda irebbeḥ di lecɣal-is, yerna iɛac yiwet n tudert teɛwej. Ṭṭfeɣ abrid-iw, ruḥeɣ, lhaɣ-d kan d yiman-iw, beɛdeɣ ɣef Sidi Ṛebbi. Rriɣ-tt i tissit, ama d ccrab, ama d ddexxan, timeɣriwin, d zzhu n ddunit merra. Meɛna Peter ur izmir ara ad yerwel ɣef tẓilla n yemma-s yellan tettmettat, tessutur-d i Ṛebbi ad amnen i warraw-is s Lmasiḥ. Yiwet tmeddit akken i la itess, iḥuss iman-is weḥd-s d lfareɣ, dɣa iger tiɣri ɣer Sidi Ṛebbi. Dɣa ass-nni, qqimeɣ kerfeɣ tigecrar-iw ɣer lqaɛa, nniɣ-as: "A Sidna Ɛisa, ma dɣa d ṣṣeḥ telliḍ d kečč i d Ṛebbi n tidet, ssufeɣ-iyi-d seg wayen akka lliɣ. Ẓriɣ belli teẓriḍ yerna diri-yi, diri-yi daxel-iw, diri ul-iw. Beddel-iyi dɣa ma tzemreḍ, efk-iyi-d tiswiɛin nniḍen." Sidi Ṛebbi yerra-d i tiɣri n Peter. Sin wussan mbeɛd, imlal-d gma-s Philip. Yuɣ lḥal Philip yumen s Lmasiḥ. Yettbeccir lexbar n lxir di temdint ideg izdeɣ Peter. Deg yiwet n temlilit yecban tinna, i tbeddel tudert n Peter, tbeddel i dayem. Mi yella akken i d-ittawi ɣef lexbar n lxir, dɣa isneɛt-d ad as-tiniḍ ar ɣur-i, dɣa nekkini ḥusseɣ ad as-tiniḍ d albaɛḍ i yi-d-isuman. Acḥal d luluf n lɣaci i yellan dinna, lameɛna am akken d amkan-nni-inu anda akken i lliɣ, dinna i d-yeɣli wawal n Sidi Ṛebbi. Ḥusseɣ d wul-iw isumat mliḥ. Ḥusseɣ s wul-iw ikkat, ikkat ad as-tiniḍ ilaq ad ẓalleɣ, dinna kan. Dɣa kkreɣ-d, bdiɣ ad ttẓallaɣ. Sidi Ṛebbi issuma-yi di teswiɛt-nni, ɣliɣ ɣer lqaɛa, saḥeɣ d imeṭṭawen, yerna ur lliɣ ara d win yettrun kan akka neɣ i d-yettbegginen ayen yellan deg wul-is. Dɣa nniɣ-as i Sidi Ṛebbi: "Ḥwaǧeɣ-k, a Baba Ṛebbi, as-d ar tudert-iw." Ikker yuɣal ɣer Burma. Snitra akked tewriqin n wawal n Sidi Ṛebbi deg ufus, iruḥ ad ibeccer Linǧil i wid akk i d-ittemlili. Peter iwala tudert n waṭas n yemdanen beddlent mi qeblen leḥmala n Sidna Ɛisa. Mi wwḍen wid yumnen deg waṭas yid-sen, bdan ttnejmaɛen i wakken ad ɣren awal n Sidi Ṛebbi di temdint n Burma. Mi yella yettbeccir deg yiwet n taddart di lǧiha umalu n tmurt, Peter ilmed azal i tesɛa cchada n Linǧil. Yettwaḥbes mi yella yettbeccir. Dɣa ḍeggren-iyi ar lḥebs, d lḥebs yellan ddaw tmurt, ur tettwaliḍ tafat, ur tettwaliḍ iqiḥ. Tiwwura ɣelqent, yerna s lasel, ddeɛwa dinna terka merra. Zzin-aɣ-d s lexyuḍ n trisiti iceɛlen, i wakken ulac wara iḥerken. Yerna d leḥbus, ɣef akken teẓram, anda ulac izerfan n wemdan. Zemren ad aɣ-nɣen, zemren ad aɣ-xedmen ayen i sen-iɛeǧben. Dinna, Sidi Ṛebbi ismekta-yi-d deg wawal-is iqedsen taqsiṭ-nni n Bulus akked Silas, mi akken llan di lḥebs. Dɣa ddmeɣ-d snitra-inu, bdiɣ ad cennuɣ, qqareɣ-as: "Sidi Ṛebbi yelha, Sidi Ṛebbi yelha." Dɣa dinna tecɛel-d tafat. Ad d-iniɣ d axeddam-nni i ixeddmen dinna i d-isuɣen fell-i, yenna-yi-d: "Aql-ak di lḥebs i telliḍ, ṭixer i ccna." Wwin Peter ɣer wexxam n ccṛeɛ ad iqabel. Mebla tugdi, yenna-yasen ayagi. Dɣa ddmeɣ-d awal n Sidi Ṛebbi, bdiɣ ad ttbeccireɣ dinna deg uxxam n ccṛeɛ. Dɣa nniɣ-as i uɛeskriw-nni, nniɣ-as: "Ass-agi tcuṛɛem-iyi, ad d-yas wass anda ara tettucaṛɛem ula d kenwi akka i yi-tcuṛɛem." Dɣa nniɣ-as: "Ilaq ad tamnem s Lmasiḥ, axaṭer Sidi Ṛebbi d netta kan i d aḥeqqi, d netta kan i d tidet." D ayen isewhamen, serrḥen-as-d i Peter. Sidi Ṛebbi yefka-yas-d yiwen uweḥḥi ara ibeddlen iswi i tudert-is. Am akken walaɣ iman-iw ssawaḍeɣ lexbar n lxir di ddunit merra, d lɛibad si mkul lǧiha n ddunit. Dɣa nniɣ-asen i imeddukal-iw: "Hatah d acu i yi-d-yenna Sidi Ṛebbi." Dɣa ttaḍsan fell-i. Nnan-iyi-d: "D keččini ara yemmeslayen s teglizit, ca iruḥen ar Marikan, neɣ s tmura nniḍen?" Aggur mbeɛd, mebla ma yessuter ttesriḥ neɣ lviza, yewweḍ-it-id ukuli si lbusṭa. Deg-s ayen akk i yeḥwaǧ i wakken ad iruḥ ɣer tmurt n Marikan. Asmi i yi-d-tefka lḥukuma ttesriḥ i wakken ad d-aseɣ, fkan-iyi-d ttesriḥ i wakken ad d-awiɣ kra idularen kan yid-i. Wwiɣ-d taktabt iqedsen yid-i, awal n Sidi Ṛebbi, wwiɣ-d kra n tteswirat, d ayagi kan i d-wwiɣ yid-i. D wagi i d asirem n Peter, ad ibeccer gar leǧnas yemxalafen, ama di ddin, ama deg udlis. Ass-agi atan yettbeccir di Marikan, Lmasiḥ yettbeddilen tudert n yemdanen. Lameɛna d lmuḥal ad ittu imasiḥiyen n tmurt-is i yettwaqehren, neɣ leqsed i ṭṭfen di Lmasiḥ. Acḥal n yemdanen tura bɣan ad sɛun tudert-nsen, ad ḥazen kan tudert-nsen, lameɛna ad asen-truḥ, axaṭer mbaɣir Sidi Ṛebbi ur nesɛi ara tudert. Acḥal n imasiḥiyen d lmumnin ǧǧan ama d tiwaculin-nsen, ama d lxedma-nsen, ama d ssɛaya n ddunit-agi, lameɛna ḥerzen Lmasiḥ di tudert-nsen. Ur itettu ara daɣen amek i d-yerra Sidi Ṛebbi i tẓallit n yemma-s mi tettmettat, ama fell-as netta, ama f gma-s Filip. Piṭir iẓra belli mi yettɛummu di ddnub, iɛeggeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa yefka-yas-d tudert tajdiṭ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenneɛtab fell-i ɣef ddnubat-inu, d ayagi i yesɛan azal. Azul merra fell-awen, ay imdukkal ɛzizen i ɣ-d-ismeḥsisen, ay anda ma tellam, d timdukkal, d irgazen, d tilawin, leɛnaya n Sidi Ṛebbi ad tili yid-wen. Ad nkemmel akka aselmed n Tira Iqedsen di tedwilt-nneɣ, imi neqqar aman n tudert, d aman nessaram ad aɣ-yekksen fad, fad n leɛqel, fad n liman, i wakken ad nili d wid iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Aytmaten ɛzizen, Sidi Ṛebbi ixleq-aneɣ-d i wakken ad nesɛu isem. Yefka-yaneɣ-d isem, ad nesɛu leslak, axaṭer tura nettusemma d imasiḥiyen, yeɛni s yisem n Mmi-s n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yusa-d, ijmeɛ-aɣ si ddunit, yewwi-yaɣ ɣer tgelda-ines, yerra-yaɣ d arraw-is. Ass-agi, aytmaten, ad d-nawi si kra n tseddarin n Tira Iqedsen, anda Sidi Ṛebbi immal-aɣ-d amek i ilaq ad nebges i wakken ad neṭṭef di tudert, di liman. Yeɛni ad nemmeslay ɣef leslaḥ umasiḥi. D acu-t leslaḥ umasiḥi? Mi ara nsel i umeslay-agi leslaḥ, ahat ad nxemmem ɣer ṭṭrad, ad nxemmem ahat ɣer tekriṭ, ala aytmaten. Ṭṭrad-nneɣ aytmaten mačči mgal lɛibad. Ayagi aytmaten d leqrun, d leǧnas, d iseggasen, ad d-iniɣ d tigrawliwin, d igduden, d lḥekkam, d iduba, ur fhimen ara sser n tgelda n Sidi Ṛebbi. Degmi imdanen aytmaten leḥḥun si tikta ɣer tayeḍ, leḥḥun si tegrawla ɣer tayeḍ, lameɛna sser n tgelda n Sidi Ṛebbi, ḥala win isuma Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ-is ara t-ifehmen. D acu-t leslaḥ umasiḥi? Aytmaten, akken i t-id-nnan Tira Iqedsen, ayagi ad t-naf di tebrat n wat Ifasus, deg ixef wis 6, aqeddac Bulus yenha-yaɣ i wakken ad nili d wid yettḍuɛun Sidi Ṛebbi, ad nili d wid yettẓallan s ṛṛuḥ, ad nili d wid yumnen s tidet, s tezmert n Ɛisa Lmasiḥ. Aqeddac Bulus yenna-d, tudert tamasiḥit d amennuɣ, lameɛna d amennuɣ s ṛṛuḥ. Aytmaten, aɛdaw umasiḥi d cciṭan, akken t-id-teqqar Tira Iqedsen. Lameɛna, amek i ɣ-ikkat cciṭan? Ikkat-aɣ deg uxemmem-nneɣ. Yezmer ad d-ikcem s axemmem-nneɣ, ad aɣ-isseɛreq iberdan, ad aɣ-d-ikcem tugdi, i wakken ur nettamen ara s Sidi Ṛebbi. Tiḥila n cciṭan, aytmaten, d mi ara ɣ-d-yerr s ulawen-nneɣ ccek, ad d-yini, ahat dɣa d tidet, dɣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad k-isellek, keččini yeččuren d ddnub, keččini yeččuren d aya d uya. Lameɛna, aytmaten, liman-nneɣ ad yili d liman iḥerzen. Ilaq, aytmaten, ad neṭṭef kan di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. D ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, d tamanegt n Ɛisa Lmasiḥ ara yesǧehden ulawen-nneɣ, ara ɣ-d-yefken anamek, ara ɣ-d-yefken, ad iniɣ, ṣṣber, ad aɣ-d-yefk ad nili d wid yeẓẓan s tidet deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi di tazwara, ad wen-d-iniɣ, aytmaten, leslaḥ-nwen d awal n Sidi Ṛebbi. A gma, a weltma i d-ismeḥsisen, mi ara teddmeḍ Tira Iqedsen, ad teɣreḍ yiwet n tseddart, neɣ snat, neɣ tlata, ad d-iniɣ ixef, neɣ adlis, ayen merra ara tafeḍ di Tira Iqedsen, yella-yak a gma d ttbut, yella-yam a weltma d ttbut, ad awen-yili d lmakla zeddigen ara wen-d-yefken lǧehd, d aman n tudert ara wen-yekksen fad, ara yeǧehden ulawen-nwen, ara yesǧehden ixemmimen-nwen, ad teṭṭfem di tidet. Tidet tesɛa isem, tidet isem-is Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Leḥmala n tidet d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tudert n tidet akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Aytmaten, ur nesɛi ara asirem mebla Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Aqeddac Bulus di tseddarin-agi, deg ixef wis 6 di tebrat i yura i wat Ifasus, ad t-naf di Tira Iqedsen, di Lɛahd Ajdid, yenna-d: "Ad tbegsem s tidet, aytmaten, ad tḥelsem s tidet, ad tawim ɣef yidmaren-nwen, ad tqablem s yidmaren-nwen tidet, d tamanegt n Sidi Ṛebbi, ɣef yidmaren-nwen ad tersem taɣdemt. Imasiḥiyen ay atmaten, s kra n win issuma Sidi Ṛebbi, ad ibdu ad iḥemmel tidet. Ay atmaten, ddunit tleḥḥu s leɣder, s lekdeb, s tḥila, ulamma d at wexxam ttemskaddaben wway gar-asen. Irgazen d tilawin ttemskaddaben wway gar-asen. Lameɛna, nekkni yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq-aɣ ad neddu di tidet. Ihi, atah leslaḥ-nneɣ. Tidet. Ilaq ay atmaten, a tiyessetmatin, ad tḥemmlem tidet. Ttif xir-awen ad teddum akked tidet, wala ad tɛerḍem ad tɛeǧbem i lɛibad, xaṭer acḥal d abrid nebɣa ad neɛǧeb i lɛibad, nebɣa ad neɛǧeb i yimeddukal-nneɣ, nebɣa ad neɛǧeb i wid akked nxeddem, nebɣa ad neɛǧeb ulamma i yimawlan-nneɣ, lameɛna tikwal ulac tidet deg wayagi. Ihi ilaq ad nextir ay atmaten. A gma yumnen s Ɛisa Lmasiḥ, a weltma yumnen s Ɛisa Lmasiḥ, ilaq ad tbeggseḍ tidet. Daɣen ilaq d taɣdemt n Sidi Ṛebbi ara tettabaɛeḍ. Yenna-d, rret fell-awen tiseddarin neɣ tidmarin n teɣdemt. Taɣdemt, ay atmaten, lḥeqq, mkul yiwen akken yezmer ad s-isemmi, s tmaziɣt neqqar-as taɣdemt, yeɛni s trumit la justice, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-yerran ad nɛic di teɣdemt. Taɣdemt n Sidna Ɛisa Lmasiḥ d makken yemmut fell-aneɣ ɣef umidag, ay atmaten. Iqubel ccṛeɛ igenwan. Ccṛeɛ igenwan, ay atmaten, yeḥkem fell-aneɣ s lmut, axaṭer di ddnub i d-nekker si Adem akked Ḥewwa. Sidna Ɛisa yebded zdat n ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, yenna-d: "Aql-i qebleɣ ad ttunefkeɣ d asfel ɣef yimdanen." S wakka, yuǧwa-aneɣ-d taɣdemt. Ass-agi nɛedda di teɣdemt n Sidi Ṛebbi, s Ɛisa Lmasiḥ nettuneqbal ɣer Sidi Ṛebbi. Ihi tura Sidi Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, nekkni yumnen s Ɛisa Lmasiḥ, beggset taɣdemt n Sidi Ṛebbi, beggset tidet, beggset taɣdemt. Mačči d taɣdemt-nwen ay atmaten, d taɣdemt n Sidi Ṛebbi. Ihi ass-agi tzemrem ad tɛicem di tidet, di teɣdemt, axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta i d tidet, d netta i d taɣdemt n Sidi Ṛebbi. Ulac ddiyana, ulac asfelsef, ulac kra n tikta, ulac tanezmart-inna igenwan neɣ lqaɛa, n yiḍelli neɣ n wass-a neɣ ara d-yasen, ara wen-d-yefken ayagi. Ḥala Ɛisa Lmasiḥ i yellan s tidet, d tudert n Sidi Ṛebbi, d tidet, d taɣdemt. Aqeddac Bulus daɣen yeqqar-aɣ-d: "Lset deg isebbaḍen-nwen akken nettlusu isebbaḍen, ad tbeggsem daɣen lexbar n lxir, awal n Sidi Ṛebbi i d-yettaǧwen lehna." Yenna-d daɣen: "Rset ɣef iqerray-nwen, ad iniɣ, sdarit iman-nwen s leḥkem n Sidi Ṛebbi, s leslak i d-yettak Sidi Ṛebbi." Ay atmaten, yal ass ad tilim trefdem d leɛnaya uqerru-nwen, di ṛṛeḥma-nwen, ay atmaten ɛzizen i ɣ-d-ismeḥsisen, di nnif-nwen, di lḥerma-nwen, di tudert-nwen, d leslak n Sidi Ṛebbi ɛlayen ara nettwali. Yal ass ad tbeggsem s leslak n Sidi Ṛebbi. Ad d-temmektim leslak n Sidi Ṛebbi. Yal ass, ay atmaten, ad d-temmektim belli Ɛisa Lmasiḥ yefka-yawen-d leslak. Axaṭer iḥemmel-aneɣ, axaṭer iḥemmel tudert. Yal ass deg wulawen-nwen ad d-temmektim leslak ɛzizen i ɣ-d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Degmi, ay atmaten, tudert tamasiḥit, ad d-iniɣ d tudert yeqqaren yal ass i Bab igenwan: "Tanemmirt a Bab igenwan. Tanemmirt a Baba-tneɣ yellan deg igenwan, mačči kan txelqeḍ-aneɣ-d, lameɛna ass-agi tsellkeḍ-aneɣ, tefkiḍ-d mmi-k yemmut ɣef umidag, tefkiḍ-aneɣ-d leslak." Ihi degmi tiseddarin-agi d-neɣra, ay atmaten, qqarent-aɣ-d: "Ttawit, ḥerzet deg iqerray-nwen, ttawit ɣef iqerray-nwen leslak i d-yefka Sidi Ṛebbi." Iqqar-d daɣen: "Ttẓallat yal ass." Ay atmaten, ttẓallat s ṛṛuḥ. Ur ttẓallat ara am idiyaniyen, di kra n lawan, neɣ s kra n lemɛani, neɣ s kra n yimeslayen. Ẓẓallet s wulawen-nwen, ay atmaten. Ẓẓallet s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. D ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ara d-yeččaren ulawen-nneɣ, ay atmaten, mi ara ndeh ɣer Bab igenwan, mi ara d-nemmekti leɛǧayeb, lecɣal icebḥen zeddigen i yexdem Sidi Ṛebbi si txelqit armi d leslak n terwiḥin-nneɣ, ay atmaten. Tudert tamasiḥit d amennuɣ, ay atmaten, d amennuɣ s ṛṛuḥ. Aqeddac Bulus yenna-yaɣ-d di tseddarin-agi, deg yixef wis 6, yenna-d: "Mačči mgal lǧetta, tacriḥt d weksum i tettnaɣem. Amennuɣ-nwen d amennuɣ mgal tigeldiwin n lerwaḥ n diri, mgal tagelda n Cciṭan, ay atmaten, yellan d aɛdaw n txelqit, yellan d aɛdaw n yal amdan, n yal tameṭṭut. Sidi Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, ilaq ad tḥerzem awal n Sidi Ṛebbi, yellan d winna i d ssif n ṛṛuḥ. Awal n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, iqeṭṭeɛ. Awal n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, ikeččem s ulawen. Awal n Sidi Ṛebbi d tazmert, ittbeggin-d tazmert n Sidi Ṛebbi. Mi ara d-taddreḍ awal n Sidi Ṛebbi, a gma, a weltma, s liman, d tazmert n Sidi Ṛebbi ara yeddun ad tekcem s ulawen n yemdanen. Awal n Sidi Ṛebbi ad ifreq gar tecriḥt d weksum. Awal n Sidi Ṛebbi ad iruḥ alamma d adif n yiɣes, axaṭer d tidet ara d-ifeggḍen d lbaraka, ad iniɣ d leɛnaya i Sidi Ṛebbi. Leslaḥ umasiḥi, ay atmaten, d liman. Ad tamneḍ s wayen merra yexdem Sidi Ṛebbi. Ad tamneḍ belli ɣer Sidi Ṛebbi ulac d acu i iweɛṛen. Ayen yellan d awezɣi i yemdanen, d awezɣi i ddunit, d awezɣi i umezruy, d awezɣi i tnezmar n ddunit, yeshel ɣer Sidi Ṛebbi. Inelmaden, yiwen wass, steqsan Ɛisa Lmasiḥ, nnan-as: "Anwa i izemren ad yettusellek? Xaṭer yewɛer lḥal ɣef yemdanen. Yewɛer i yemdanen leslak." Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Ma d agla yewɛer ɣef yemdanen, ɣer Sidi Ṛebbi yeshel." Sidi Ṛebbi yezreɛ deg wulawen-nneɣ, ay atmaten, zzariɛa n tudert. D awal-is. Ad d-yas lawan ideg ara d-tegmu zzariɛa-nni, ara d-tefk, ad d-taǧew lɣella deg-neɣ, ad nili, ay atmaten, d lbaraka i Sidi Ṛebbi. Ad nili d wid iḥerzen awal n Sidi Ṛebbi. Ad nili d wid yesɛan leslaḥ n liman n ṛṛuḥ, ad nteddu ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi. D wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi i yal yiwen deg-neɣ, ay atmaten. I keččini, a gma i d-ismeḥsisen, a weltma i d-ismeḥsisen, bɣiɣ ad awen-iniɣ, ilaq ad teɣrem awal n Sidi Ṛebbi. Wid izemren ad ɣren, ad ɣren, wid ur nessin ara ad ɣren, imi llan imeddukal ahat ur ssinen ara ad ɣren, ad slen i tesfifin neɣ ad walin asaru, isura i d-yettawin ɣef Tira Iqedsen, ad tafem tazmert n Sidi Ṛebbi di kra n wawal i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Yerna Sidi Ṛebbi yesmektay-aɣ-d deg wawal-is, yenna-d: "Amdan ur yettidir ara, ur yettɛici ara kan s weɣrum, s lmakla, lameɛna s yal awal ara d-yekken sɣur Sidi Ṛebbi, axaṭer d tudert." Sidi Ṛebbi ixleq-d kra yellan s wawal-is, yefka-d leslak s wawal-is, ass-agi yeẓẓa deg wulawen-nneɣ leslaḥ n tidet yellan d awal n Sidi Ṛebbi, yellan d liman-nneɣ deg wayen merra yexdem Sidi Ṛebbi. Akka i d-nelḥeq tura ar taggara n lbarnamej-agi-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant ɣef lweqt i tesɛeddam yid-neɣ. Neḍmeɛ deg Ṛebbi tesɛeddam lweqt yelhan, i tettwabarek terwiḥt-nwen. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, ha-t-aya ladris. Ar tikkelt nniḍen, s leɛḍel n Ṛebbi.